Angko mo si Saulo. Weh, mo kong kawan. Yo, angko. Ayo, kaya pasti. Sam, lemo re vero puspa. Angko, lilo avat. Kang ko sa mero puspa. Bairo ku kam kang en me fa ma wai. Mea. Nga, kang re fa ma wai kung puspa. Angko, kaya sa station pa man mo. So. Malolo ya, lamang ayo station la. Oh, ikere puli. Mumo pa ya angko. So ya pisa. Taklo ang pisain. Oh, fia puli ya. Kira kuro ko nga po iro mo ko. Baira ye rewo ngalong kari kefo. Koira nga vili mo.